أمعنوا النظر، إنه في مكان ما في هذا الموكب الذي يخرج من قصر باكنغهام. أمعنوا النظر، إنه على هذه المنصة التي تهلل لها الحشود. ألا تلاحظون؟ عبر التلفاز، في الصحف، رأيتموه عشرات بل مئات المرات، لكن صحيح أنتم لا تعرفونه أو تعرفونه قليلا. في العائلة الملكية في إنجلترا هو ليس نجما مقارنة مع الأمير تشارلز والأمير ويليام، وطبعا مع الملكة إليزابيث. في 95 من العمر بقي الأمير فيليب لغزا، رغم أنه تزوج سنة 47 بملكة إنجلترا، أو لأنه تزوجها استقطبت الانتباه على حسابه لأكثر من 60 سنة. لا نعرف من هو هذا الرجل. لا نعرف أن والده كاد يعدم، وأنه كان فقيرا خلال طفولته، وأن أخواته تزوجن بنازيين، وأن حيلة مدهشة خولته الزواج بالملكة. وحين اعتلت زوجته العرش شعر بحسب قوله بأنه أصبح عديم النفع. هذه هي القصة التي سيرويها لكم هذا الوثائقي، القصة المدهشة لهذا الأمير الذي سار وراء زوجته طيلة حياته. قصة فيليب لم تبدأ في لندن، إنما في كورفو في اليونان، لأنه هنا عام 1921 على طاولة غرفة الطعام حيث وضعته أمه ولد الأمير الصغير بعد 4 أخوات. والده أندري هو ابن الملك اليوناني جورج الأول، وبما أن أمه أليس تتحدر بدورها من عائلة ملكية يخيل إلينا للوهلة الأولى بأن ظروفهم كانت جيدة، لكن في الواقع لم يملك والده المال ولاحقهما الحظ السيء. فبعد ولادة فيليب تسبب توغل عسكري بضربة قاضية للعائلة الملكية اليونانية. اعتقل والد فيليب بتهمة الخيانة وسيق للمثول أمام محكمة عسكرية. Prince Philip's father was very nearly executed, was tried, and the family had to be rescued by a British warship and sort of taken away from Greece, and that's really, otherwise they almost certainly wouldn't have survived. في الواقع الأمير أندري هو نسيب بعيد لملك إنجلترا، وبفضل تدخله أنقذت حياته. عام 22 أبحر مع عائلته إلى عالم المنفى. كان فيليب في عامه الأول، ورغم كونه أميرا بدأت حياته على نحو سيء. They were forced to leave Corfu, where he was born, in great haste. He was a very small baby at the time. He was smuggled out of Corfu in an orange crate, which is almost sort of Christ-like beginning, really, for Prince Philip, if you like. And they then went to Paris, where they were penniless and lived on the charity of various richer relations. They were given a house in the grounds of Prince Philip's Uncle George, and his wife Marie Bonaparte. She was very rich and had a large house just to the west of Paris. They were basically housed for the next 7 or 8 years. One of the people who taught Prince Philip, a primary school teacher, recalls him sitting inside the school at the playtime because he didn't have a coat and it was raining, and the teacher had to find a coat for him. And in the holidays he didn't stay with his parents. He was shunted around assorted castles and chateaux of his European relatives, where he was a sort of relatively obscure figure. بما أنه أجبر على العيش بين انتباع أهله، كان فيليب مهملا لا يحظى باهتمام أمه وأبيه. بما أنه ترعرع وحيدا، كان جريئا ولا يلتزم بالبروتوكول. كان يقفز على الحواجز ويتسلق الأشجار ويضاعف مغامراته المتهورة، فيعود إلى المنزل مساء وثيابه ممزقة وجسمه مردودا. في هذه الأثناء
كتب والده ذكرياته التي نشرها تحت عنوان نحو الكارثة، بينما كانت زوجته تبيع منتجات يونانية تقليدية في محل اسمه إلاس. مدهشة كانت والدة الأمير فيليب. كانت الأميرة أليس باتنبرغ صماء تماما منذ الولادة، لكن عوض أن تندب حظها لهذه الإعاقة ولشدة الدعاء وكثرة التمارين نجحت في قراءة شفاه، وتعلمت أيضا لغات عديدة. She became very sort of religious in the mid-1920s, and to the point where her family started to become rather concerned because she became sort of eccentrically religious, and she started going around the house sort of seeing visions of Jesus. And eventually, when Prince Philip was 8, she had a nervous breakdown. تم تشخيص حالتها بانفصام الشخصية، فاحتجزت الأميرة في مركز خاص ليحرم فيليب من التواصل مع أمه الذي كان قد نجح حتى الآن في المحافظة عليه. But there was a period of about 5 years where he didn't see her at all, he didn't hear from her, he didn't get a birthday card. And this was all, between the ages of about 11 and 16. So there were very crucial formative years, created this shell around him that he wanted to shut out a lot of the uncomfortable things that had happened to him. مسرورا لتخلصه من زوجته، استفاد والد فيليب ليفعل ما يحلو له برفقة الجميلات. مع رحيل أخواته الأربع واختفاء والداه، أصبح فيليب يتيما. He'd lost his mother, he then effectively lost his father, and he had to go and live with his mother's elder brother in England. As he's often said of himself, he had no fixed address for a very long time. So he was somebody who had to rely on his wits, really, to make his way in the world and to survive. One of his cousins, who I think later on became a princess of Yugoslavia, recalled him as a little boy forever drawing houses in the soil of the gardens of the great house that he was staying in, and saying to his cousins, this is the house I will have one day. One day I will have a home. Because he didn't. He was homeless. بعد أن كان يتنقل من منزل إلى قصر ومن مدرسة إلى أخرى، انتهى المطاف بفيليب في مدرسة داخلية في ألمانيا، في قرية سالم الصغيرة بالقرب من بحيرة كونستانس، ما قربه من أخواته اللواتي تزوجن 4 من أمراء ألمان، وذلك قبل أن يتولى هتلر السلطة، ما تسبب سريعا ببعض المشاكل. Philip's plans in life had been changed very dramatically by the rise to power of Hitler. He had been educated in Germany by Kurt Hahn, who was a well-known educator who created a very novel, original sort of school whose principles were very important for Prince Philip throughout his life, to teach self-reliance, not just academic work. Hahn was Jewish, and the school was anti-Nazi in ideology. So Philip had come across to England, to Scotland, with the school. She went to Gordonston in Scotland, which was a kind of a progressive boarding school, but also quite a sort of a harsh regime in lots of ways. كان النظام صارما، ومياه الاستحمام باردة، والفراش قاسيا، وقاعات التدريس مليئة بالتيارات الهوائية. لكن فيليب لم يتذمر وتأقلم مع هذه المعاملة. كونه نشيطا على اليابسة كما في البحر، كان يتخطى حدوده بمرح. بعد سنوات أصبح رياضيا محترفا وشخصا صلبا، وقائد فريق الهوكي والكريكت، ثم أصبح التلميذ المفوض. للمرة الأولى في حياته شعر بأنه وجد مسكنا، ووجد في كورتهان معلما له. أخته صوفيا ضيفة الشرف في زفاف غورينغ سنة 35 تحفظت عن قول ذلك لجليسها على الطاولة أدولف هتلر. كان زوج صوفيا كريستوف مؤيدا للوحدة SS ويدير جهاز مخابرات غورينغ. ومن المؤكد أن تعلق شقيق زوجته بألماني يهودي نوفي من ألمانيا النازية سيضر بمسيرته.
إننا في منتصف الثلاثينيات، وأوروبا تراقب في حيرة ارتقاء الرايخ، وفيليب المراهق يجد صعوبة في فهم ما يحصل في برلين. في الوقت الراهن يحاول أن يتسلل في الحياة ليجد لنفسه مكانا، ومن الواضح أن لا نية للحياة بتسهيل هذه المهمة له. عام 37 شقيقته سيسيل التي كان متعلقا بها على نحو خاص توفيت في حادث طائرة مع ابنيه الصغيرين. كان فيليب في 16 حين حضر جنازتها في دارمشتادت. في السنة التالية حدثت مأساة أخرى ووفاة أخرى، هذه المرة عمه والوصي عليه جورج توفي جراء سرطان العظام. فيليب الواقع في دوامة لا يعرف إلى من يلجأ، بدأ يتوه مجددا. لكن في بقية القصة ولحسن الحظ خطرت ببال جدته فكرة عبقرية، عرضت عليه أن يحظى بوصي جديد وهو عمه الآخر، وسيكون له تأثير حاسم في مسار حياته. إنه لويس مونباتن الملقب بديكي. لن نفهم شخصية الزوج المستقبلي لملكة إنجلترا إن لم نأخذ بعين الاعتبار ما يمثله في حياة فيليب. ظهور غريب الأطوار هذا الذي أصبح قدوة بالنسبة إليه بفضل صفات عدة. مع ذلك مونباتن ليس أحد الضباط البارزين بالنسبة إلى صاحب الجلالة. كنقيب بحري شارك في بناء نموذج جديد لمدمرة عين قائدا لها في سبتمبر عام 39. فتن فيليب على الفور بهذا الرجل الأكثر براعة من والده. Louis Mountbatten became the father figure in Prince Philip's life. كانت طريقه واضحة. على غرار أستاذه ومعلمه انضم إلى البحرية الملكية، حيث تميز بسرعة كأفضل تلميذ ضابط في فوجه. من جهته لم يخفي اللورد مونباتن اهتمامه بتلميذه الجديد. كتب في مذكراته: عشية امتحانات الدخول إلى البحرية تناول فيليب كل وجباته معنا. إنه ظريف جدا، أحبه كثيرا. إنه ظريف جدا ووسيم بشكل ملفت. في هذه اللحظة، في حين لما يكن فيليب قد بلغ سن الرشد، تخيل اللورد مونباتن ما قد يعتبره بعض الإنجليز مؤامرة حقيقية. جعل هذا الشاب الزوج المستقبلي لملكة إنجلترا لتعزيز مكانته في السلالة الحاكمة. رغم أن رابط القرابة مع العائلة الملكية بعيد، إلا أن فيليب ليس مجهولا بالنسبة إلى الملك جورج السادس وابنته إليزابيث. Prince Philip and Princess Elizabeth had met at various times when they were growing up, because after all they were sort of distant cousins, and so they were both present at various sort of big royal occasions. But the crucial meeting was when Elizabeth was only a teenager. It was the eve of the war in 1939. She went with her father and mother and Princess Margaret down to Dartmouth, which is the beautiful setting for the Royal Naval College where the smart young officers get trained. Louis Mountbatten suggested that Prince Philip, his nephew, sort of entertain them. And it's always been supposed that this was sort of intentional on Louis Mountbatten's part, because he was ambitious for his nephew to meet the future Queen of England. He pushed Philip. He could see that here was just the man to marry Elizabeth. There's no doubt that he himself always thought that he was the magician who made the spell possible. And there was this handsome Viking, blonde, firm-featured like a film star, Philip. And if she'd met him before, she hadn't noticed him. This time she noticed him, and she has always said when she saw him, she fell in love with him. And there was never any other man for her. He himself always used to like to say that the meeting wasn't so important. He doesn't really remember much about it. But afterwards, when the royal yacht sailed away down the river, Prince Philip got in a boat and rowed after them. Right out into the wilds of the English Channel, it becoming increasingly dangerous, and apparently the king looked out with his binoculars and said, "Who is that young idiot doing this?" And it was one beautiful, tall, young Viking-looking boy.
who refused to give up and kept waving and kept saluting, and this allegedly was Prince Philip. So perhaps the meeting mattered a bit more to him than he liked to claim later. إليزابيث كانت في 13 من العمر فقط، لكن إنجلترا كانت في حرب حينها، لذا لم تكن لتشعر بالبهجة. في بداية الحرب سعت الأركان العسكرية الإنجليزية جاهدة إلى حماية الشاب فيليب بجعله يغير باستمرار السفينة. لم تكن اليونان قد أصبحت بعد طرفا في الصراع، وكان من المحرج أن يقتل أمير يوناني على يد العدو أثناء خدمته في الجيش البريطاني. لكن في أكتوبر عام 40 اجتاحت إيطاليا اليونان، ولم يكن من شيء ليمنع فيليب من المشاركة في الدفاع عن معسكر الحلفاء. Prince Philip was very capable, brave, clear-thinking, didn't get sort of flustered, calm in a crisis. There are various instances during the war where he saved people's lives. في سن 21 أصبح ملازما أول، وكان من الأصغر سنا في البحرية الملكية، وبين خلال الحرب عن شجاعة حقيقية ليجد نفسه في سبتمبر عام 45 في خليج طوكيو خلال استسلام اليابان. مع انتهاء الأعمال العدائية بدأ فيليب عازما على الاستمتاع بالحياة. قريبته ألكسندرا من يوغوسلافيا وصفته بالشهواني وقاهر النساء، فكتبت: كان فيليب يفطر قلوب النساء، كان يسبب الخراب. بدورها إليزابيث كبرت، ومع اقترابها من سن 20 لم تترك الرجال غير مبالين، وكانت قائمة المتقدمين للزواج منها تطول كل يوم. لكن الأميرة بقيت على إصرارها، إنها مغرمة بفيليب ولم تكن تنوي البحث عن غيره. It was, I think, really only towards the end of the war that he would have started to think about her in those sorts of terms. And there was a sort of correspondence between her and him while he was away in the Navy. I mean, there were other girlfriends for him during that time, but sort of in the background, the sort of possibility was there from around that time. لكن حتى لو كان فيليب خيار إليزابيث الوحيد، طرح هذا الخيار مشكلة. رغم أنه خدم البلد خلال الحرب، لم يكن فيليب بريطانيا، وهو ليس أمرا مسلما به إذا ما أراد الزواج بملكة إنجلترا المستقبلية. كما وبرزت مشكلة أخرى، لم يكن يحمل اسم عائلة، إذ اكتفى منذ ولادته بمناداته فيليب من اليونان. The royal family were not happy about Philip, particularly the Queen Mother. She thought that Elizabeth should marry a nice English aristocrat of her sort, the sort of man who could be trusted, a duke, an earl, maybe a marquis. So someone from a sort of similar background to her. She thought that the British people would be more comfortable with that so soon after the war. She actually arranged groups of these young men to come and socialize with Elizabeth and Margaret. Philip had a brave war record for Britain, but the rest of his family were not so certain. There was his father, the playboy. There was his mother, this mad lady who was deaf and wanted to be a nun. She wasn't conventional material for the mother-in-law of a future queen. عندئذ يتولى فيليب حل المشكلة بنفسه، فيتخلى عن ولائه لولي العهد اليوناني، ويتنازل عن لقبه كأمير، ويتحول إلى الأنجليكانية ويطالب بالحصول على الجنسية. أما اسم العائلة فاعتمد اسم عائلة معلمه مونباتن. هل قلتم مونباتن؟ هل سيكون فيليب كذلك يساريا مثل عمه؟ The other reason the Queen Mother didn't like Philip was that he was really quite radical. Mountbatten was already socialist inclined. He was chosen by the Labour government to go out to India to supervise the ending of the British Empire. That was something the Queen Mother greatly regretted.
she mistrusted Mountbatten. She could see Mountbatten's family ambition. So there was a fear that Louis Mountbatten was sort of using Prince Philip as a sort of Trojan horse to get inside the British monarchy and then effect some sort of reforms. George VI was torn between these two women he loved so much, his wife and his elder daughter. He liked Philip. He liked the idea of his daughter marrying a naval officer, but he shared his wife's reservations about Philip's radicalism. And so it really took quite a long time for Elizabeth to persuade her parents that he was the man for her. But Elizabeth was persistent. She knew whom she loved. She wanted Philip. أرادت إليزابيث فيليب وكان فيليب لها. في شتاء عام 46 أعلنت الأميرة عن علاقتهما، ساخرين من الغضب الذي ساد في البلاط باعتبار أن الملازم الشاب لا يليق به دخول قصر باكنغهام من الباب العريض. Just before they got married, the king bestowed on him the distinguished title, but not royal title, of Duke of Edinburgh. احتفل بالزفاف في كنيسة ويستمنستر في 20 من نوفمبر عام 47. سبقته حفلة استقبال رائعتان في قصر باكنغهام. دوقة كنت أغمي عليها، ودوق ديفونشاير تعرض للتحرش من قبل مهرج مترنح. أما الغياب الكبير فكان لشقيقات فيليب وأزواجهن النازيين السابقين، إذ تم تجاهل العرق الألماني في العائلة. لكن بالنسبة إلى فيليب كان هذا اليوم يوم مجد، إذ استطاع المنفي من كورفو أن يتغلب على شبح الشؤم الذي كان يحلق فوق رأسه. بإمكان يتيم جوردونستاون أن يفرح الآن لاتباعه نصائح عمه مونباتن، فها هو متزوج من العزباء الأكثر طلبا في العالم. كيف له أن يتصور أن المشاكل الحقيقية ستبدأ الآن؟ دعونا لا نبالغ، كانت السنوات التالية غاية في الروعة. بالتأكيد اكتشف الأمير فيليب وبسرعة أنه لا يستمتع بأن تتم مراقبته خلال كل ظهور علني له، وعلى الرغم من أن ملايين العيون شاخصة إليه على أمل أن يلاحظوا على وجهه تعبيرا يخون مشاعره، عاد فيليب وسلك الطريقة التي يفضلها القوات البحرية. غالبا ما كان يمضي الأسبوع كاملا بين البحارة ليعود في عطلة نهاية الأسبوع إلى باكنغهام، وعلى الرغم من القصور والخدم بقيت البحرية أسرته الأساسية. One of the most remarkable things about Prince Philip is that he is a man's man. He's virile. He likes to be in charge of the family. He wanted to pursue his career as a naval officer. Like a lot of people, I think, who are rootless, he found a home in the armed forces, in the Navy. He found sort of comradeship. I think that was really, the period of his life where he was happiest. He's not really part of this world of sort of ceremony and good manners. He really belongs in the bowels of a ship, I think, with his friends, and that's where the humour comes from, I think. لم يكن فيليب رقيقا، إنه صارم وعنيد، إنه زعيم جد واستبدادي، يخشاه رجاله ويقدرونه في الوقت نفسه لهدوء أعصابه ولقدرته الطبيعية على القيادة. ها هو اللورد مونباتن
أميرال القوات البحرية في البحر الأبيض المتوسط يراه يرتقي التسلسل الهرمي في البحرية ليصبح مثل جده لورد البحر الأول. كبرت العائلة، ومع ولادة تشارلز تم ضمان استمرار السلالة الملكية. ظهر الثنائي الملكي في الإعلام إلى ما وراء حدود الإمبراطورية، أما فيليب فكان يستمتع بشعبيته بهدوء. بعد أقل من عامين أصبح لتشارلز شقيقة أخرى، آن، وفي العام نفسه تمت ترقية فيليب إلى رتبة رائد بحري في فرقاطة ماغباي، وسعيدا بمواصلة الحياة راح يمزج بين الروتين العسكري والزيارات الرسمية. It seemed quite likely that Elizabeth and Philip could enjoy a dozen, even 20 years of relatively private life, with Philip in command of a ship, travelling around the world with the still great Royal Navy, and Elizabeth loved this. في أواخر يناير عام 52 غادر فيليب وإليزابيث في رحلة طويلة إلى شرق أفريقيا وأستراليا ونيوزيلندا. كانا يعلمان أن جورج السادس مريض، لكن لم يكن من شيء يدعو إلى القلق. للأسف في 6 فبراير عام 52 وفيما دخل الخادم غرفة جورج السادس وهو يحمل صينية شاي وجده ميتا خلال نومه إثر نوبة قلبية. When the king died, it was a shock. It was premature. They had expected that they would have much more time before royal duty completely intervened in their life. So those who were there in Kenya at the time when Philip was told describe his reaction as someone who was shell-shocked. That it really was not just a personal blow, but a real sudden understanding of what his future was going to hold. Princess Elizabeth, was the younger of them, and she was only 26. But in a strange way, she seemed to respond to it in a very calm, collected and sort of impressive way. It also created a whole new person, and that is the person of Elizabeth II, the Queen. The first way that the dynamic between them changed was indicated when they came back from Kenya. They stepped off the plane and Prince Philip hung back and the Queen walked forward. And that sort of set the tone for what was going to be his position in public for the rest of his life, walking paces behind the Queen. توفي جورج السادس، وبين عشية وضحاها أدرك فيليب أن إليزابيث أصبحت امرأة أخرى. في لحظة فهم أنه خسرها إلى الأبد، وأن كل ما أمضى سنوات في بنائه سينهار بهدوء مع وفاة الملك. The partner of a king becomes a queen, but the partner of a queen regnant, as we call it, a ruling queen, cannot be a king, because a king would have authority over her. So what do you call him? جرت جنازة جورج السادس وفق مراسم لا تشوبها شائبة. تبع فيليب التابوت الملكي من دون أن يظهر اضطرابه، لكنه لم يدفن الملكة وحسب في ذلك اليوم، بل حياته الخاصة أيضا، حياته كضابط ورجل سيادة. وداعا للبحرية، وداعا للمهنة، وداعا للحرية، وليحفظ الله الملكة. كان فيليب على بينة بالعقبات التي عليه تجاوزها، ومع ذلك قلل من ثقل التقاليد البريطانية وعزم المعادين له منذ زواجه، بدءا من رئيس الوزراء المحافظ وينستون تشرشل. يرى تشرشل في فيليب دمية اللورد ماونتباتن الذي لم يسامحه على دعم استقلال الهند، واعتبره كما كثيرون في البلاط يساريا. كان تتويج الملكة الجديدة فرصة لإدخال فيليب في الخط. He wanted to get involved in a modern sort of coronation. Oh no,
No, Churchill wanted a traditional coronation. The Queen Mother and Queen Mary, oh no, it had to be traditional. حين تزوجت فيليب وعدته إليزابيث وعدا أمام الله والحاضرين أن تحبه وتكرمه وتطيعه، لكن هذا كان قبل 5 سنوات وهي اليوم ملكة. في كنيسة ويستمنستر صدح صوت الرجل المستبعد: أنا فيليب دق أدنبرا، أصبحت مأثورا لك لمدى الحياة وأعد بإجلالك. أعدك بأن أكون مخلصا ووفيا لك وأن أعيش وأموت كأتباعك جميعا. وبدأ عندها وقت الإذلال. خلال الجلسة الافتتاحية للبرلمان وجنبا إلى جنب مع إليزابيث، اكتشف أنه تم استبدال عرش الأمير الذي كان يجلس فيه بكرسي بسيط. لم يعد لديه أي سلطة، ما عاد في إمكانه اتخاذ أي قرار. وحين طرحت مسألة اللقب الذي يجب إعطاؤه لأولاده، تم اللجوء إلى أكثر الحلول الجارحة. The most important thing he wanted was that the family name should be changed to his name, Mountbatten. He said, I am the father, the children should have my name, and that was not acceptable for Winston Churchill, the Prime Minister. It was not acceptable for the Conservative cabinet. It was not acceptable to the Queen Mother, nor to the Queen Mother Superior, Queen Mary, who was still alive. Queen Mary was very adamant that the House of Windsor had been created during the First World War, and that it was sort of to reign in perpetuity. It didn't matter who the Queen married, and that the royal children would be called that as well. He gives up pretty much everything, and I think the thing that really rankled with him was having to give up his surname, not being able to pass his surname on to his children. And that he is quoted at the time as saying, "What am I? I'm an amoeba. I'm the only man in the country who can't give his surname to his children." There was a bitterness injected into his spirit against the British establishment that took a long time to work out. In every kind of human activity, there are those who lead and there are those who follow. استمرت سلسلة الإهانات لوقت طويل جدا، وكلما حاول فيليب اتخاذ مبادرة وتحديث مستوى النظام الملكي قليلا كان يوبخ. Elizabeth was very torn in these early years of the marriage. They can't have been very happy years. She was new in the role. There were all these challenges of the coronation, getting herself established, working with the government. All the time she's got this angry husband beside her, trying to change things, not understanding why it's not possible to make the British monarchy a more contemporary institution. She couldn't grant him these things that he wanted, and she took the side of Churchill and the old royal establishment. في السنوات التي تلت تتويج إليزابيث، عرف فيليب لحظات يأس حقيقية. نسبوا إليه ألقابا لم تتناسب أي نشاط، في حين رفضوا منحه لقب زوج الملكة الحاكمة كي لا تتبادر إلى ذهنه فكرة تقاسم العرش مع إليزابيث. مؤكد أن جدول أعماله كان حافلا، لكن كيف يكون راضيا بلعب دور المحتقر؟ هنا وهناك كان يشاع بأنه يهرب من القصر متى استطاع إلى ذلك، ويتسكع مع بعض الرجال، كما وقيل إنه كان يعاشر أصدقاء طائشين. نظموا كل خميس عشاء لبدء عطلة نهاية الأسبوع في جو محموم في حجرة الحراسة. على الرغم من أن الواقع أكثر رصانة، حاول فيليب التلاعب بالحدود. إنه متزوج من امرأة محافظة، وقد حافظ على صراحته ولم يتوانى عن إزعاج وإغاظة من في البلاط. وكما قد يتصور المرء، كان لابد من نشوب توتر بينه وبين الملكة. People knew about it in private. It didn't become public, though, until it's announced that Prince Philip is going to go off on this big cruise with the royal yacht. And he's going to be away from home for 4 or 5 or 6 months.
محاطا ب5 من أصدقائه المقربين، هرب فيليب وأبحر في جولة حول العالم. لم يمر هذا الغياب مرور الكرام، وعند عودة فيليب قررت إليزابيث أن تفضح الشائعات حول هشاشة علاقتهما. It must be really because of the rift and the complications of the long trip abroad that Elizabeth felt she wanted to reinforce her support for her husband. So that is when two significant things happen. She bestows upon him the title of Prince of the United Kingdom, so henceforward he is a British prince. And then secondly, she says that their younger children can have the name of Mountbatten Windsor. It was then, of course, that Elizabeth and Philip started their second family, the birth of Andrew and Edward. منذ ذلك الوقت لم يحاول الأمير فيليب الهرب، إذ شعر أخيرا بأنه في مكانه المناسب. وصلت حقبة الستينيات وشعر بأنه عثر على شبابه الثاني. كان رائدا في حماية الطبيعة والبيئة، فشارك في إنشاء الصندوق العالمي للطبيعة الذي ترأسه في المملكة المتحدة طوال 20 سنة. ومستوحيا مبادئه من معلمه كورتهان، ابتكر برنامجا تربويا خاصا، جائزة الدوق إدنبرا، امتد في جميع أنحاء العالم. في حياته العائلية لم يكن الوضع سارا جدا. في حين كان رائعا مع أطفال الآخرين، لم ينجح الأمير فيليب الذي كان ينقصه دوما الحب الأبوي في لعب دور الأب. في علاقته مع تشارلز أخطأ الهدف، وإذ بابنه البكر يعارضه في كثير من الأحيان. Philip was always trying to toughen Charles up. In a way, Princess Anne was the son that Philip always wanted to have. Princess Anne, with her love of activities, and she was always the one who jumped off the swing first, who went down the slide. Prince Charles was always rather shy, and he didn't respond well to Prince Philip's pressure and forcefulness. Prince Philip and Prince Charles have very different personalities. That Prince Philip is very robust, whereas Prince Charles is more sensitive, and perhaps what Prince Philip felt worked for him in his own childhood, which he then tried to apply to Charles, didn't work so successfully. لم تتحسن العلاقة بين الأب والابن، ورغم الابتسامات الرسمية تفاقمت الهوة في علاقتهما مع تحول تشارلز إلى شاب بالغ. Also, Prince Philip got involved in Charles's life at some very key points with perhaps not very great success. For example, when Prince Charles was unsure about whether to marry Lady Diana, Prince Philip wrote to him and said, "You must make up your mind. You either got to propose to her or you should break off the engagement." Prince Charles took that letter as an instruction to marry Diana. And in later years, when things went wrong, he used to carry this letter around in his pocket. And I know people who were with him, and he would pull the letter out and he said, "There, you see, I was forced into this marriage." مع ولادة أحفاده تخلى فيليب عن قساوته وبين عن عاطفة الجد. عند وفاة الأميرة ديانا
لم تخطر في باله إلا فكرة واحدة: حماية ويليام وهاري بأي ثمن من جنون وسائل الإعلام التي تسيطر في إنجلترا. وفي جنازة والدتهما هو من أقنعهما بالسير خلف النعش كي لا يندما فيما بعد لعدم قيامهما بذلك، فقبلا بشرط واحد: أن يمشي جدهما إلى جانبهما. إنها صورة مؤثرة راقت للإنجليز، وإن لم يمحو ذلك الإحباط الذي شعروا به لاستهتار الأمير وافتقاره للباقة وزلته غير المنضبطة. He's crusty, he's old, he has very little time for political correctness. He believes in calling a spade. Philip has a reputation as the Duke of Gaffs, or indeed sometimes people call him the Duke of Hazard. The defining image of him that was played out through the years in the press was as somebody who had a talent, had a knack for putting their foot in it. For being rather forthright, for saying things that some people think are a little extreme, for making comments that some people think are racist or sexist or offensive. So there were numerous royal tours where the whole narrative of the tour was Prince Philip has come up with another stupid comment. So he went to China and he's said to British students, so you've been here so long, you're going to turn native, you're going to come back slit-eyed. It's not, of course, the first time the man the newspapers like to call faux pas Phil has put his foot in it. There was the visit to the electronics firm where he asked if the wiring had been put in by Indians. And, of course, the time in Australia where he wondered whether Aborigines still threw spears at each other. On the island of Oban in Scotland, he spoke to a driving instructor and said, how do you keep the natives off the booze long enough to get them to pass the driving test? ما يفسر السبب وراء كون فيليب هدف رسامي الكاريكاتير المفضل، لا سيما سبيتينج إيماج، البرنامج الساخر في عهد تاتشر. Yes, I did, dear. Good. Well, I always thought of Prince Philip as the character we created for him. He was known as Babylos the Greek, and he had his own kebab house. And he used to sneak out of the palace at night to meet his Greek cousins and have a good time. And there might be some truth in that. We always gave him the task of being politically incorrect. We always gave him the task of being very rude about the rest of the royal family. And he was always out killing things. I mean, if he couldn't catch the fish, he'd shoot it with a 12-bore. He'd also take a 12-bore to people he didn't like. Wise and wonderful. Prince Philip shoots them all. And I think it's perhaps unconsciously connected to the idea of Philip carving out a role for himself where he doesn't really have one. We might argue that in a sense, Philip, with his outrageous jokes and his wry comments and his bored yawning at tribal dancing and such like, is fulfilling the function of a court jester for not just the royal court, but for the country as a whole. رغم كونه مهرج البلاط الملكي، إنه الوحيد في العائلة الملكية الذي تحول إلى معبود حي. لكن مما لا شك فيه أن إليزابيث في الدين أو في أي مسألة أخرى لا تفكر في التخلي عن زوجها، بل على العكس، وهذا هو سر هذا الثنائي الذي ما زال معا منذ أكثر من 60 عاما. فيليب ورغم كونه مراعيا لها في العلن، هو الوحيد الذي لا تستغني الملكة عنه، كونه الوحيد القادر على معارضتها. I remember Lord Mountbatten telling me a story of how one weekend the Queen and Prince Philip came down to stay with him at Broadlands, his house in Hampshire. And so they got in the car. Prince Philip driving, and Philip was driving very, very fast. And every time they went round a corner and he slammed on the brakes, the Queen went like this. Every corner she made the noise. And suddenly Prince Philip slammed on the brakes and said, if you make that bloody noise one more time, I'll put you out of the car and you'll have to walk.
He starts driving again, faster than ever, and the Queen says nothing. And they get to the polo field, and Lord Mountbatten says, my dear, how can you let him speak to you like that? Why did you shut up? Why didn't you say anything? She said, well, I knew if I made the noise one more time, he'd have put me out, and I would have had to walk the whole way. And that was a story Lord Mountbatten told me to illustrate the way in which, inside the marriage, Elizabeth gave Philip the power in private that he could never have in public. Frequently, we have discussed my intended speech beforehand, and as you will imagine, his views have been expressed in a forthright manner. He is someone who doesn't take easily to compliments, but he has quite simply been my strength and stay all these years. And I and his whole family, and this and many other countries, owe him a debt greater than he would ever claim or we shall ever know.